Puilano hambai ani mung Amarjit Debbarma ang Khairasnagar Tulasikar Ekolaibo English Medium Thailiglang ang kisisa kok sanai srangsati kok tuma thumnai Ajit Debbarma no bo tangi lama kasoi obo haike butok khlainani nangka obono belai selango tamoni lehimba bo buino kuno samung hamya sitra khlainai ya buino chubanai borok tamo wansugoi tini bono obo haike lama kasoi bono butok khlaikya bo sakham bedak ni nogo sogui kya ni ting khnaka ang bono sibo siniya ang haipano thangnai 12 tarigo ang kaisa BOC wa thokdana thangtani ang police bai kasujakmani yagulo ani cycle ang kabui phaikya borok ani driving kwrwini bagui rang 5000 rang sano aboni bagui ang rang kwrwini bagui ang bongno chabi akon riwui cycle kap kabuka aboni yagulo ang srangsati koktuma thumnai Ajit Debbarma no buini thani bini contract number nahari ang bono call khaikya aboni yagulo bono subaka ang belai no tongthoka bono obo haikai subamani bagui tini je lama kasoi bono butok khaimani tamoni bagui omo haike khaikya obo kisa saimanani musungo jotto borok no lukurok aboni bagui je obo haike butok khlaimani belai senglengma sungsa tiprasa kising tiprasa bahaikai obo haikai kaisa no tei kaisa belai no khakamo obo haike bujangmani no tui ching tiprasa kising tiprasa obo haike bolai butok khlailai tei kubuni bosong rok ba tei chungno tebo khaijok sinai no koktuma thumnai srangsati Ajit Debbarma no je miya bunai rok no daiti aini borok rok romna ningthun abo jodi sino romui daiti no oboni action jodi sino naya hingkai oboni bagui tebo choba wngnai obo belai selengma sungsa tini bo kaisa borok no chubanai kaisa borok no hamya jagao thangui chubaio tini ang sakbai thang ano bo chubakha ang bono buini thani number naharui je call khaikya oboni yagulo bono chubakha belai no ani kha tongthoka.